kamida keikachi ya sanne na soni kai kamburaki na video FM na nondaru iwasan ngona ni bakatawa na mataka binaka ni koso boni ni binaka na bonde talanga ndingi tatu mo ni video FM ni sayan ravinaka ya wasar talanga ni ken dingo mirati kuno nondaru serikali na maki en mataka binaka ni kuwa ka boni ni binaka talanga bikim ni nandau bola mai bakasar talanga ken ni baka tiko mai na ni serikali ndonaka e tunga membololo ni bakana nano kambiu ba serikali me kena ibakana numito sindi bitiu ni ngona en beka e la kodrumi ya ko ngana kuningo le nabe kemni ndo boti mai na buku talanga ni kerker ma dingo mi rasar taltinga en tebel ni bengravi ni salnika kambura ken video fam nandondomo tinikoso dondomo mai tinikoso enda musitiao nganrebo me sereka na kena ivao serikali na maki na video fm me baka dangao rongoda na talano ni vindo moningo ke nongo itao rosai vandua rua na embaki e tonga mai langi kilama ni utongo ena teriali na isebu ni ngauna ni nonda robe bagambula taki ena AD Patel College maimba nonda robuli me babadi kwa dikebiao me ndarumba wekila yada na edamo ke na nomo banua veao mo baka madala taka ko rabo bo mai na idame ni singa na yatula we diriawa ngoni turanga ne tuin rabualo au mai tete waitaka ririko na longo ni ndaru se boli budini na bebu saki me tomani ena taleboni ve singa e tawa dengo na nongo mai sikovi rosai vandu tolo na nomo ndondomo me usama vikodi talandron na bibosaki ni ndaru buli bata kina fomu lima na nongo buli me usaba bada na fomu vitu ondalumani e waka saki tisara e damo e rombota na utongo ratu peni uwangambada na mona liba ke na talevoni saba dangao na berungo dindomo ke na bimusiti e mulodiao na tatanra ni ngauna mendaru na bakamao ni saiko na tangani ondomona inongo senikao wabadi ni buli torodake mondeo mai kisuba na rua saiva andua ono isa onda una numa i koroni via mona taura na iwala ni ngungu mitua e na tambana ni teitei na musasanga sa wakaivua momosi ni tu vea waki e senga ni ndua e taroba ni nondarwe musumusuki samai maudho kona na yambaki ndua vitu na modakadaka sato toka na rara ni wangabuka mainandi na ngarabitavi mo sato soya na wekanda ruersa mai vekilai ni sa mbaki na nonda rubibo saki vole mai na imbuki ni wawati sa tekebo me sa virimbai me usana maindungudi me isema ni nomu ilalakai na imbaki ndua walu sa mau na itubutuba me unala kobi mai nioti na nongo yambaki ruandua rasama angusa na wekandaru e na dambeti ni nongo banua na rekini longo nindaru sana bodi bata mendua Dambe no bole se buena I katini katolu ni singa. Gona singa ngwele davin rendina. Nangiri au dingoma na kemu I tuku e waka sabuikena ni koyali tawa madala e na loma I na waka riba. Vele daya ke tumbo ke na lulubo ni alongo. Sombo le na nongo rosi na wabon dungu ni utongo. Kina waka mainandi me ungwaleani e rasawa loloko ni sadiri mate tuewai na engomu. Somba utangida na kalo e na lebu ni rarawa. Sange suruta ke de ubusi na nondaru veita tana. Na nomu I mate nga na kena mosi e tawa otirawa na iloko ni waga watingo e sanga I katakata walenga wa kurokaba. Tinikoso na iwola ni nondaru vendomoni. Mua simbula manda me uredi ko tale nongo rosi. Sombo le peni ko sabuni nongo tangi aso e nambongi. Na mode wagada ni utawa le verawa na kena mosi. Na mama ni waka mau kwa yala taka mendaru na tokara. Na wawale kunda utuko na wawasoma mendaru na mbudino wata. Enrebe kede ni nondambula elewanga na turanga. Wani matango walenga au kanietu mekengo kakana. Samayo tinangauna ndarua andau waka maringeta. Ni mai taroba kedanga na no musama ilenga. Mua simbula talemanda mendaru mbota lewa emboto ni utongo ena senga ni luda sengengera. Kina nongo wanua me usana maidhiri. Ya sanomba e wotua mekele nongo mbili. Ndalomani nongo peni na ngauna nga sakemu indivi.
modere leta maya gisale surege abe kemni na ndobo dati kumaya na buku ni nondaru serikali na kena yawa madingomi rosar taltinga en mataka vinaka nikua vinabwali besar na serikali es na kuna vinabwali na serikali madingomi rotiko en kena tebel ni vingrabi no musal ni kakamura kena VTFM bolana no serikali email takamay viao maria@vtfm.com.fj kuningoli daba be mamani diwa moni tikina romboka ngendaw nama katukumay kena ratal ngani onang gayronga taltingani en Facebook